Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tuna kahin sei ding hi topic chom ahi na. Topic chom ahin, hiche nangho kahetsah nom ahi. Iti, ipi kibol le phadem ti hi nangho neihin seipeh uvin na. Ahi chu kei keuseh in kabol ding jong chu khat dinga phachom lou maithei ahi na, khat dinga boina joh hung to, nahin, boina hung um maithei ahi jeh chun. Ahi chu, kagel jin, video kasem ho hi naphatchompi, naphatchompi lou, konkhat in naphatchompi diu hin, konkhat in naphatchompi lou diu ahi na. Ahin cha kasei nom pen chu le, tia thil hung um ji teng le, kithase lo ji ahi na. Comment, bad comments kiti le, thil dang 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 hin bol ji teng le. Ahi chu, kei hin kei gel dan a hi comment section hi off veng tham kati jong le, khat langa kagel kit na le mi tamtah, thil doh nom ho, nei ho hi. Ahin, thil nahin doh le, phat chet chet na kahin comment thei lou hi. Khat langa, nom kakisa ji pon na, ahi chu phat kinei lou jeh ahin comment ho hi pet pet na kihin reply thei lou jeh chu nahin hetthem peh uvin lang. Then le, khat langa kagel chu joh a kasei banga chu comment section hi khatvei le off di tam po kalunga um ji ahi na, tia hi, ijah kha lou lou tia mi, comment hin bol ahi chu. Tugei a hi mi jong katam kha lou ahi na, min jong eimo tam lou ahi. Ti ho hi kagel ji teng le, min eiphatchompi lou ham ahilou le, kabol di adei lou ham ti ho po kalunga um ji ahi na. Ahivang chu ken, video kahin sem a pat hin target nei a video kahin sem ahi na. 100 videos masanga hi, 100 videos kakoi sunga hi 1000 subscriber ahilou le, alhin lou a le ka continue lou ding ti hi kalunggel ahin hi. Ahivang tabang chu hipon, ka video ho nanghon, nahin phatchompi uva tua hi 4000 val subscriber nahin neisah hi nangho chung ahi na, nangho jeh ahi. Hijeh chun kipa thu kahin sei ahin. Then khat langa kagel banga chu, comment ho hung um ji teng le lungneo ji ahi na, mihem kihin, akilom lou jong kibol kha thei ahi na, cha chu, tia comment nahin bol ding u, nahin bol a phalou hi a le, he, ti tabang bang ahi na, ti chu hin sei tho uvin. Ahivang tia hi, direct a kitam to ti ho, comment a hi, iga bol ji teng le chun, abol pa dinga nom lou ahi na. Video sem pa dinga jong chu. Hijeh chun lungset tah in cha hi kahin pe jeng hi comment jouse itabang bang comment hunga ipi jeh a ken, comment section hi ka off nom ham na ti jeh a hin nanghon asim u la, nanghon iti nagel uvem. Ti tabang a hung hi ka off ma pha ham, ahilou le, ipi ti dinga, ipi bol a pha ham na, ti chu nahin seipeh diuvin. Ti chu amasapen a katem u ahi. Then le, eiho lah a hi, tia hi aum ji chu kihe nan na, ahivangin, ti ho lah a, ti ho jeh a hi eiho ikhantou lou ahi. Adihtah chu kisei jeng a, ikhantou lou ahi. Kol ho khu hi tipon, kol ho YouTube, anem pen jong hi tugei a itet phah lou lai u ahi na. Adehset a tech channel hi, mo video gasem a upload thei hilou jeh a thil kikhol a ki upload na hin. Cha hi, iboina phat ho pona kisulutna tia kibol ahi na. Ajeh chu ken kabolna ajeh chu mi tamtah in jong bol nante na, eiho lah a um sao sao ve. Tech channel bol hi. Ahivang kei gel banga agel a bol jong um ding ahi. Ken kagel pen chu kei het hi midang in jong he le, midang in jong phatchompi le, midang jong kiven thei le, ti chu kaga deisah a ken video kasem ji ahi na. Hijeh chun nangho kahin nganse jeng hin tu chung hi, comment ho chu nasim diu katahsan in, cha kape in screen a. Mi khat keuseh, mi thum mi li ahipon mi tamtah ahitai na. Hijeh a chu tia lunggel kahin nei thei a. Lunggel kahin nei a, ahivang chu kalunggel hi kei keuseh gel thei ahipoi na. Ka off jing le mi tamtah dinga hi boina jong toh mai thei ahi na. Chu kagel kit na le, ti chu kei hipon, nangho hin hetsah, nanghon ipi pha nasah am ti chu, comment a neihin seipeh diuvin kadeisah e. Hichan chu hi, kakipah.